Tuzan ah vun chim ka vun duhmi cu atu lio i a linsa bakmi kanmah miphun unau khat a simi karlak ah a tlakmi hi an kut an i thlakmi pakhat le pakhat an i kahmi kha ka highlight duh takmi cu si lo. Ka vun highlight duhmi cu zeidah si ti si ahcun hihi i kahdohnak hi zei ruang ah dah a chuah, a zei in dah a hram, a zei in dah a ti hna si timi te kha tlawmpal te highlight vun tuah ka vun duhmi si. I atu ah Ral a do cuahmah mi kan ralkap hna nih sakhan pakhat hnu pakhat an vun lak, cun an laknak hmunhma pawl an vun check tikah a pakhatnak bik ah zeidah an hmuh? Drug si ko, rithaisii si ko. Okay. Cunin naite taktak te ah CDF Hakha nih rithaisii drug pawl an tlaihmi kha nan rak hmuh. Nan rak hmuh dih cio. Mah tikah khakha rithaisii kha an tlaihmi hna minung an hal tikah a lang komi cu hriamtlaimi miphun Kawl te fawinak in Kawl cu Bama kan ti hna. Kannih Chin kan si. Cucu Bama chungin hriamtlai phu in khakha drug kha an rak phorh i anmah pumpak ṭhahnemnak bantuk hna kha lo pah. Natein keimah nih ka zumhmi cu anmah an cawl an canghnak caah an kawlmi kha si ko. I chim duhmi cu zei ruang ah dah hihi karlak ah kahdohnak a chuah ti si ahcun a tiluan kan vun zoh cuahmah tikah a hram aa dawmhnak cu hihi hriamthlai phu nih hin kan Chinram hi caan ṭha hmunhma ṭha lai in lam an sial i cucu lam sial an duhmi cu hriamtlai phu pakhat nih an on i cu tiluannak cu an rak zulh cio i India ram ah kha vialte thil ṭhalo kha an va ponnak lam si. Cucaah a hram aa domhnak taktak cu hrithai sin aa thawkmi kha si ti kha tuzan caan ah vun chim ka duh. Cun tuzan ah ka hin kanmah nakin Salai Za Cung Lian te kanmah ka hin kan GS CDF Hakha GS zong nih cu kan chimmi chungin amah nih kanmah nak zong in a hmunhma bak a ummi si anmah nih an thei bakmi si anmah an chim dingmi hna zong kan chim kan i sual hna lai i cun anmah nih an theih deuh caah khan cucu amah zong nih peh te lai i cu chung he vun chim ka duhmi pali tein ka vun chim lai. Atu lio ah kan ram bak ah a ummi kan Chin miphun kan Lai miphun sinah cathiam keimah aa ti ve komi minung tampi kan i ngeih hna. Cu chung cun pathum li nih dalan na kan ṭuan tak cang i ralhrang sinah langtlang te bakin nan i fonh lalaw i cucu chim ning um ti lo. I cu pawl cu hodah an si? Dr. Hmuh Thang, Dr. Ngun Cung Lian, hei ti pawl mu. Te pawl khan an vun theih dih ko nak kha kan chim ti lo. An i fonh bak, ani cu kan si bak an ti, bawm ah bak kan si an ti, ani lang ko te an langhter. I natein tuzan ah ka chim duhmi pakhatnak cu kan pa le kan u le kan nau le cathiam mifim kan in timi hna khuazei lei ah dah na dir? Tuni ah kan Chin miphun, kan Lai miphun chungin ralhrang dohkalhnak in bia a chimmi pakhat hmanh kan in hmu rih hna lo. Miphun dang an chim bak, kan miphun nan, nan chim rih lo. Ram chung cu va um rih seh, ramleng i a ummi keimah aa ti vemi kan in bochanmi hna minung nih ralhrang dohkal in ral ṭha taktak muilang bak i a chimmi nan um rih lo. Cucu pakhat cu pakhatnak ka vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah atu i a bikin vun chim ko si law tunai ka chimmi kap hnih i kahdohnak a chuahnak a ruang zei in dah a thawk? Zei ruang ah dah miphun dang a simi hriam a tlaimi nan min cun kan chim ti lai lo, nan phoihsi min kan chim ti lo, nan i theih ko caah tuzan ah na rak kan ngaih ko lai, nan pawng ah hol le zong um ko lai, nan theih ṭhiam ko lai. Zei ruang ah dah nanmah nan ṭhanchonak ding le nanmah nan lam a tluannak ding ah kan Chinram hi a tung nan chiah i zei ruang ah dah lam nan sial? Nan ning a zak lo ma? AA nan i tel ahcun tu ka chim nan i tel dih. Kawl PDF hriamtlai phu chungin nan i tel dih. Cucaah aa telmi mi hna minung kan Chinram nih kan in zoh sawh hna lai lo. Tuten nan tuahmi hi a donghnak siseh ti kha keimah nih cun ka duhmi si. Cucu zong cu ṭuanvo ngeitu lei CDF Hakha lei zong nih an chuah te men lai tiah ka ruah i an chuah le chuah lo cu anmah rian si. Tuzan cu keimah nih ka hmuh ning le keimah nih ka chim duhmi kha ka rak chimmi si ve. Cucaah kan Chinram hi hohmanh nih rak pen bal lomi ram a si ve. Hohmanh nih rak uk bal lomi kan ram a si ve. Cu ruangah nanmah nih riang rat riangmang in street high si kawlnak le kanmah karlak ah buainak chuahter ding ah rak i tim hlah u. Cucu pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. Cun atu lio ah dothlennak kan timi kan tuah cuahmahmi hi sipuayi si lo, naingai si lo, dothlennak hi a maru cu naingai si timi cu kan theih ve ko. Natein dothlennak tuah lio ah naingai luh paoh ah a rawk pengmi si. Nainganyi luh caan amah a caan si rih lo. Dothlennak a muru cu nainganyi si kan theih ko. Natein dothlennak kan tuah lio ah dothlennak in nainganyi usa pek ding a si hrim lo. Cucaah ramkhel lei phun in kan u le kan pa le pawl nan i theih ko lai. Rak kan kalpi hlah u. Na kan kalpi cun mah nakin kan buai deuh rih lai. Cucu ka pian ning si, ka hmuh ning si. Dothlennak kan tuah ahcun dothlennak bak kha kan kalpi hmasa ko u. Ramkhel lei kha nan zal chungah i senh rih ko u, rak chuahpi lengmang hlah u. Aho nan si ah. Khani khan atu lio buainak zong hi a chuahpimi si ti kha vun chim ka vun duhmi si. Cucaah donghnak bik ah hitihin biafun ka duh. Ṭawhhlaing yi ma kan tuah, sipuayi dah kan tuah. Ṭawhhlaing yi ma kan tuah, muyit sewa kai ma kan si. Cu ruangah kan Chinram ah muyit se kai a um si ahcun zeitluk hmanh in kan dothlennak ṭhawng hmanh selaw kan awmin lai lo. Cucu a fiangmi tiah ka ruahmi cu Sianram tahchunhnak ah ka lak lai. Sianram a ngan tuk, miphun an tampi. Zei ruang ah dah tuni tiang ah Sianram khi a lu aa tun khawh lo ti si ahcun a biapi in a hrawktu cu muyit sewa si, drug si, bing si. Cucaah kan Chinram ah kan mipi hna zong nih nanmah nan umnak cio ah siseh muyit sewa kan duh lonak langhter cio hna usih. Miphun dang nih kan ram ah chawlehnak phun ah rak kan hmang hna hlah seh. Ramchung ramleng kan si ah cucu lungrual tein atu kan dohmi ral leng in ral pakhat kan ngeihmi cu mui sewa teihphiah i si. Cucaah cun ramchung ramleng ṭangṭi hna usih ti kha vun chim ka vun duhmi si seh. Host ka lawm.